Тӕхаг мӕргъты иуыл арӕхдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр хуызтӕм хауынц бӕлӕттӕ. Уыдоныл ӕмбӕлынц дунейы алы географион бынӕтты дӕр. Ацы мӕргъты фенӕн ис горӕты уынгты, парчы, улӕфӕн бынӕтты. Банымайӕн дзы ис 300 хуызӕй фылдӕр, куыд зӕгъӕм, хъӕддаг бӕлӕттӕ, декоративон, постхӕссӕг ӕмӕ дзидзайӕн кӕй хъомыл кӕнынц, ахӕмтӕ дӕр. Рагӕй фӕстӕмӕ бӕлӕттӕ нымад цӕуынц сабырад ӕмӕ гармонийы символӕй, афтӕ ма зындгонд сты куыд постхӕсджытӕ, афтӕ дӕр. Нӕ фыдӕлтӕ бӕлӕттӕн фӕфиппайдтой иу уникалон миниуӕг, фӕстӕмӕ сагъстонмӕ кӕй ӕрбаздӕхынц. Ӕмӕ-иу уымӕ гӕсгӕ бӕлццӕттӕ балцы куы цыдысты, уӕд-иу семӕ ацы мӕргътӕй ахастой, йӕ къахмӕ-иу фыстӕг бабастой ӕмӕ-иу ӕй ауагътой. Кӕд-иу бӕлоныл фӕндагыл ницы рцыд, уӕд-иу алыхатт дӕр фыстӕг бынатмӕ фӕхӕццӕ кодта. Бӕлӕтты пост хӕссыны бастдзинад тынг парахат уыд хӕст рӕстӕджы, спортивон олимпиаг хъӕзтыты рӕстӕджы, афтӕ ма базар кӕныны хъуыддаджы дӕр. Фӕстаг рӕстӕджыты тынг сарӕх чындзӕхсӕвы рӕстӕджы арвмӕ бӕлӕтты суадзын. Ис ахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, кӕд бӕлӕттӕ кӕрӕдзи фарсмӕ атӕхой, уӕд ӕвзонг къӕйттӕн сӕ цард уыдзӕн дӕргъвӕтин ӕмӕ амондджын. Цоциты Фатимӕ, Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани «Ир».